Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ar la chaîne-inu Kola Cuisine. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette nniḍen, d la recette ẓiden. La recette n wass-agi d les madeleines. U ma xas la recette-agi, ma nwali les ingrédients, ad tt-nwali neqqar-as teshel maḍi maḍi, mais aṭas ur tt-nettréussi ara. Wa tetteffeɣ-as-d d taqurant, wa tetteffeɣ-as-d d tacart d zzit. Ass-agi wwiɣ-awen-tt-id s les secrets-ines, wwiɣ-awen-tt-id yakk s les détails-ines, même les petits détails, wwiɣ-awen-tt-id i wakken ad tt-tréussim, wa ur tettezzi ara, ad wen-texṣer la recette-agi. Di la recette-agi, les madeleines, neḥwaǧ tlata tmellayin, neḥwaǧ une pincée de sel, ahan rriɣ-tt ar daxel la récipient-nni, donc tlata tmellayin. Ad s-nernu lkas n sskeṛ, dagi nekkini sneqseɣ-as sskeṛ axaṭer bɣiɣ ad d-teffeɣ d tiẓidanin mliḥ mliḥ, donc win iḥemmlen sskeṛ, les mesures exactes, lkas n sskeṛ, lkas uyefki, lkas n zzit, tlata lkisan n lfarina. Donc tura nkumaṣi ad d-neddem timellayin-nni, ciṭṭaḥ lmelḥ, wa nexleḍ kullec akked sskeṛ-nni, ḥala ma nessu-it am la génoise. Mais mačči am la génoise dɣa, mi qrib ad yaweḍ am la génoise, ad neḥbes, wa nkemmel ad s-nerr les ingrédients yeqqimen. Umbeɛd dagi mi nekfa irkelli amélanger s batteur dayen, tuya sskeṛ-nni akked tmellayin-nni. Ad d-neddem lkas-nni s wass nektay sskeṛ, ad t-nkemmel, ad t-nekti s zzit. Ameɛna zzit ad nettarra ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, axaṭer lamuc ad ɣ-tefsi irkelli. Ma ɣ-tettarraḍ ciṭṭaḥ, donc ad tettaṭṭaf iman-is, wa ad yuɣal ccɣel la mayonnaise. Donc akkagi ad t-nefreq lkas-nni ɣef ṛebɛa neɣ ɣef tlata, wa nesmiri kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, wa nregwi, ḥala ma nekfa yakk zzit-nni. Daɣen i wakken ad s-nefk le goût yelhan i les madeleines-nni, kul yiwen ad yerr l'arôme i s-yehwan. Nekk ttḥemmileɣ le citron, ttarraɣ le zeste n citron. En même temps, rniɣ-as un sachet sucre vanille. Kunwi tzemrem ad terrem la vanille, tzemrem ad terrem zeste l'orange, kul yiwen d zeste i s-yehwan, l'arôme i s-yehwan. Dagi, kul yiwen d le goût i iḥemmel, nekkini ttḥemmileɣ aṭas le citron. C'est pour ça rriɣ le citron. Après, ad nkemmel ad nmilanji kullec. Umbeɛd ad nkemmel ad as-nernu ayefki. Voilà, dagi nerra-yas un sachet n sucre vanille. Tura ad s-rnuɣ lkas uyefki. Ad s-nesmiri ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, umbeɛd ad t-nerwi irkelli, yeqsi-yaqi kan, déjà nekkini, récipient deg wayeg ad dawreɣ, xeddmeɣ. Axelḍeɣ mecṭuḥ, donc yettenṭaḍ akk akin akka. Donc yeqsi-yaqi kan, i wakken ad éviter les dégâts. Mbeɛd mi nekfa ayefki-nni dayen nerwi-t bien, ad nernu tura lfarina. Dagi neḥwaǧ tlata lkisan n lfarina. Tura ad nerr lkas amezwaru, wa s-nernu un sachet et demi, un sachet d nnefs la levure chimique, ad nxeyyeḍ qbel. Asachet-nni, la levure-nni akked lfarina-nni, après nkemmel, ad s-nkemmel sin n lkisan n lfarina yeqqimen. Dagi di l'étape-agi taneggarut neḥwaǧ tlata lkisan n lfarina, tasacit d nnefs la levure chimique. Wa nxeyyeḍ kullec, ad t-nxeyyeḍ bien s ubatteur i wakken ad tixfif la pâte-nneɣ. Umbeɛd, i wakken ad tixfif bien la pâte-nneɣ, wa d-teffeɣ xfifet mliḥ, wa zzit-nni ur d-tetteffeɣ ara yakk ar berra, ad s-nerr 2 cuillères à soupe le vinaigre. Le vinaigre, donc dagi ad terreḍ snat tɣenǧayin n lxel, i wakken ad tixfif la pâte-nni, wa ad ɣ-d-tefk lxeffa-nni i nettqellib di les madeleines. Wa nkemmel ad nxeyyeḍ arkelli s ubatteur. Mi nekfa, ad tt-nerwi yakk bien, ad tt-nerr s afrijider, ad tt-nejmeɛ, ad tt-neǧǧ dinna nnefṣ n ssaɛa. D wagi i d sser les madeleines imi d-tteffɣen ack-iten, en même temps cuffen, u tteffɣen-d berrjen akk daxel, sɛan akk tiḥnacin. Donc attan la texture i yeqqen ad tili. Ur yeqqar ara ad tili liquide mliḥ, yeqqar ad tili d tamaẓayant. Kunwi daɣen ḥadret, axaṭer nekkini ttwuyfeɣ ssewwayeɣ-ten. Donc ma terrem lfarina, il vaut mieux lkas-nni amezwaru ad tettarram ciṭuḥ ciṭuḥ kan, axaṭer mxalaf lfarina si lfarina ar tayeḍ. Dagi tura ddmeɣ-d les moules-nni n wadeg, mbeɛd mi ters la pâte-nni, axaṭer dagi direct han uɣaleɣ-d, donc dagi han ters mliḥ la pâte-nni. Donc ad d-uɣaleɣ ad tt-ttɛemmireɣ ar daxel les caissettes-nni n les madeleines. Nekk dagi les caissettes-agi d-uɣeɣ mačči d timeqqraḥaḥanin-nni, parce que tura han ffɣent-d les caissettes nniḍen, ccɣel ur meqqrit ur mecṭuḥit, yelha-d kan i wigad yesɛan arrac, axaṭer akkagi ad tivitiḍ aḍeggar-nni yakk. Llan wigad ur ten-nkeffu ara, akkagi ma s-tefkeḍ yiwet kan akkagi, ad tt-ikfu, ur tettafeḍ ara ḍeggren-t partout, donc akkagi ad d-trebḥeḍ aḍeggar-nni. En plus, akka icebḥ-it, donc cebḥ-it, tcufu-t bien, en même temps ma teṭṭfeḍ, ad teṭṭfeḍ s sser. Donc dagi ad nettɛemmir, nekkini les caissettes-agi ččureɣ yiwet tɣenǧayt, ilaq ad taččar mliḥ. Dɣa dayen, bac d wagi d lqis. Umbeɛd daɣen, ma tṣubb akken la pâte, ad twaliḍ s wallen-ik, ilaq ad ternu kan ciṭṭaḥ ɣef nnefṣ, donc ilaq ad taččar mliḥ ama d aqemmuc neɣ bac ad d-tfaḍeḍ tmawet. Dagi tura mi t-ɛemreɣ irkelli, ad ten-ndikuri. Décor kul ass qqareɣ-awen, kul yiwen ad idikuri ɛla ḥsab wacu yesɛa. Neɣ tzemrem ad t-teǧǧem simple kan, umbeɛd ad s-terrem la confiture ar daxel. Kul yiwen amek yebɣa ad idikuri. Lmuhim d la pâte, ma terruyusiḍ la pâte, décor akken i k-yehwa. Donc nekk dagi, puisque sɛiɣ arrac, donc xedmeɣ-as les vermicelles-nni, les couleurs. Yeggura yecṭeḥ lǧelǧlan si yayd-nni, donc rriɣ-as. Donc kul yiwen acu yebɣa ad idikuri. Lmuhim d la pâte, lmuhim la madeleine-nni tettumečča ur tettuḍeggar ara. Dagi tura mi t-kfiɣ irkelli, ad t-awiɣ ɣer lfur. Nekk lfur-inu iḥemmu mliḥ, donc rriɣ-t à 160. Mi lfurat-nni normal, tzemreḍ ad tt-terreḍ ama 180. Atan tura mi qrib ad tewwet, cufet akk acek-itent. Même daxel iberrej-d akk très bien. Hati les madeleines-nni mi t-id-kkseɣ si lfur, ffɣent-d acek-itent, même la quantité teffeɣ-d aṭas, ffɣent-iyi-d 24, bien sûr, s les caissettes-agi s-xedmeɣ nekkini, ffɣent-d 24. Donc quand même une quantité yelhan. Dagi xedmeɣ-as-d lkas n le jus, accompagniɣ-t-id s le jus d'orange-agi akked le citron. Donc attan s lqerb amek i d-teffeɣ. Tura ad wen-tt-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-teffeɣ daxel. Attan teffeɣ-d tberrej mliḥ, u même temps d tayqaqt d l'éponge. Donc ur ttizititit ara ad tt-id-tjerrbem, axaṭer-nni tmériti, win ur nettṛeyusi ara les madeleines, tebɛet la recette-agi wen-d-fkiɣ nekkini, ncallah ad tt-tṛeyusim à 100%. Ihi akka wwḍeɣ-d ar taggara, ncallah tesfaydim si la recette n wass-agi, ncallah ad tt-id-tjerrbem, ncallah daɣen ad afeɣ ṛṛay-nwen di les commentaires. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i wigad i yi-partajin, i wigad i yi-iɛawnen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo nniḍen ncallah.